¿Qué tal? Se cumplió un mes de la violenta desaparición de Alan García, expresidente de la República y líder del Partido Aprista Peruano. Simpatizantes o no de García Pérez, a los peruanos esta muerte debería llevarnos a meditar sobre el rumbo vergonzoso que ha tomado la política peruana. Lo decimos porque la mayoría de autoridades de las últimas décadas ha caído en la tentación de la corrupción y hoy está con el rabo entre las piernas ante la posibilidad de ir a la cárcel, aunque algunos ya lo están. Alan partió al más allá porque no quiso ser parte del más acá, allí donde iba a ser apresado, esposado y fotografiado como un sauce caído. Hoy, luego de las confesiones de Barata, se entiende de alguna manera su trágica decisión. Al parecer, no era tan cierto eso de que otros se venden, yo no. Ya lo hemos dicho en este rincón editorial, la política nuestra de cada día necesita una refundación, una profilaxis, un cambio de chip. Pero no hay señales de cambio por ningún lado. Por ejemplo, el Congreso se esconde en su inmunidad y Héctor Becerril, para variar, duerme a pierna suelta mientras el trabajador con sueldo mínimo se saca el ancho para llevar el pan a su casa. Esto fue todo por hoy. Guardo el lápiz. Hasta mañana.